အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါထွန်းမြင့်ထေး Academy ကနေကြိုဆိုပါရစေထွန်းမြင့်ထေး Academy အောက်မှာ Telegram group ပေါင်းအများကြီးရှိနေပါပြီနောက်ထပ်လည်း group ပေါင်း900လောက်ပြည့်သွားအောင်နော်900ပြည့်သွားအောင်တိစောက်ဖို့အရည်ချက်ရှိပါတယ်ဒီ group number လေးကတော့ group number 20ဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာ Missionary Federal Metal ဆိုတဲ့ပညာရပ်တွေကိုသင်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီ Missionary Federal Metal ရဲ့ chapter number 1ကျတော့ An Introduction to Missionary Technology ဖြစ်ပါတယ်ဒီပညာရပ်တွေကိုသင်တဲ့အခါမှာထွန်းမြတ်ထေး Academy မှာဆိုရင်ပညာအခြေခံပညာရပ်ဘယ်လောက်ရှိရမယ်ဆိုတာမျိုးတွေကန့်သက်ထားခြင်းမရှိပါဘူးအသက်အရွယ်ကန့်သက်ထားခြင်းမရှိပါဘူးဘာဆိုဘာမှကိုကန့်သက်ထားခြင်းမရှိပါဘူးလေ့လာလိုခြင်းစိတ်နော် continuous learning စဉ်ဆက်မပြတ်လေ့လာလို့ခြင်းနဲ့စိတ်ရှိဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ self study ဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုယ့်ဟာကိုယ်လေ့လာခြင်းစိတ်ရှိဖို့ပဲလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကဘယ်သူလေ့လာနေတယ်ဘယ်သူကမလေ့လာဘူးလဲဆိုတာလည်းမသိပါဘူးဘယ်နှစ်ယောက်လေ့လာနေလဲဘယ်နှစ်ယောက်မလေ့လာဘူးလဲမသိဘူး group မှာ join ထားတဲ့လူဦးရေရှိတယ်ဒါတော့ပဲသိနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဥစ္စာကကျွန်တော်တို့ကလိုချင်တဲ့သူကိုယ့်ဟာကိုယ်ယူရတဲ့စနစ်ပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဂရုတိုင်းတွေကတော့သင်တဲ့ဆရာမရှိရင်သင်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အခြေခံပညာဂရုတွေမှာလည်းဆရာမတော်တော်များများသင်ပေးနေပါပြီ now English English phonics လို့pronunciation တွေပါလေသင်ပေးနေရတယ်ရှိတယ်နောက်ထပ်လည်း PNC တို့လို့ပညာရပ်တွေသင်ပေးနေရတယ်ရှိတယ်နောက်ပိုင်းဝင်လာတဲ့ဆရာမအပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ပညာရပ်ဆိုင်ရာတွေကအများကြီးတိုးပွားနေပဲနောက်တချို့ပညာရပ်တွေကမြင့်တယ်နောက်မြင့်တဲ့အခါကျတော့အခြေခံပညာမရှိရင်မလိုက်နိုင်တာမျိုးတွေတော့ရှိတယ်တချို့ပညာရပ်တွေကတော့သင်တော်တဲ့အခြေခံရှိရင်လိုက်လို့ရတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးတွေတော့ရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ chapter 1 introduction ရဲ့Introduction chapter 1ကိုသင်ယူရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေကိုအရင်ရှင်းပြပါမယ် Learning objective လို့ခေါ်တယ်အဲ့မှာ discuss how modern mission technology affect the workforce အဲ့တော့ဒီ modern လို့ပြောတဲ့အတွက်ဒီ mission technology မှာနည်းပညာတွေကအရင်တိုးတက်မြင့်လာတယ်အခုရင်တော့ဒါဟိုရင်တော့ဆက်တည်1984တော့ဆက်တည်ဒီဥစ္စာဆိုရင်1920လောက်ကဆက်တည်1920ဆိုတော့လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်တရာကစက်တီဟာဒီပုံစံရှိတယ်အခုနှစ်တရာပြည့်တဲ့နောက်မှာနှစ်တရာမပြည့်ခင်မှာပဲစက်တီကအရင်ကောင်းတဲ့စက်တီပေါ်ထွန်းနေပါပြီခုနောက်ပိုင်းမှာတော့ဒီ computer numerical control ဆိုတဲ့ CNC စက်တီအများကြီးပေါ်လာပါပြီအဲ့တော့ဒီစာအုပ်ရဲ့နောက်ပိုင်းမှာလည်း CNC အကြောင်းကြီးပါအောင်မှာဖြစ်ပါတယ်CNC အခြေခံများပါပဲတော့ reference ယူပြီးတော့သင်တဲ့စာအုပ်ကဒီစာအုပ်ဖြစ်ပါတယ် Missionary Federal Metal 10 edition ဖြစ်ပါတယ်စာရေးဆရာက John R. Walker နဲ့ Bob Dyson ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီစာအုပ်ကိုကျွန်တော် free download ဂရုထဲမှာတင်ပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီစာအုပ်ကို chapter ပေါင်း33ခုနဲ့33ခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်အဲ့တော့အခုဒီနေ့သင်တဲ့ဥစ္စာက An Introduction to Missionary Technology ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါပြီး chapter 2 Career in Missionary Technology Career ဆိုတာအလုပ်ကိုပြောတာပါဒီ Missionary တွေနည်းပညာတွေကျွမ်းကျင်ရင်ဘယ်လိုအလုပ်မျိုးတွေရှိသလဲဆိုတာနောက်တစ်ခါ Short Safety workshop မှာအလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာsafe ဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်စက်တွေနဲ့ကင်တွယ်ရတဲ့အခါမှာ safety ကိုနားလည်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒါနောက်တစ်ခုက understanding drawing တွေကိုနားလည်မှပဲသူက design ထုတ်တဲ့သူကဒီ mission shot တွေကိုပို့တဲ့အခါမှာဆိုရင် drawing နဲ့ဆွဲပြီးတော့ပို့လိုက်တယ် drawing မှာ mission ကြီးလုပ်တဲ့သူကဒီ drawing ကိုဖတ်တတ်ရတယ်ဘယ်လိုမျိုးဘယ်နေရာမှာအပေါက်ဖောက်ပေးရမယ်ဘယ်နေရာကျတော့ basic ကိုသုံးသင့်တယ်အကောင်လုံး drawing ကြည့်လို့ရမယ်နောက်တစ်ခုက measurement ဆိုတာအတိုင်းအတာတွေကအရေးကြီးပါတယ်မီလီမီတာနဲ့တိတိကျကျတိုင်းပြီးတော့mission ကြီးလောက်တဲ့အခါမှာအရန်ကရောလောက်တာမဟုတ်ဘူးတိတိကျကျလောက်ရတာဖြစ်ပါတယ်
a jitty by jitters or in a below, not the pa inch, the lemma penny yemele, alamuri, not a car lay out what. Lay out was a general material, a low de kama, the material bomber, drawing ya so the time, the piadari, powdery loaded kama, neari, matata polo vare, and not sayo bomber, drawing a sweater at the lower, the material bomber, matari, sweater polo vare, around or what coin. Okay, ham to Suraga general nissing kind way, not though you are met, Osari, and to the jango, the lame, Fastana Raja Rajana, Bow and Chata Muri, the mute couldn't cook Doera Muri, Fastana lo call it, now cheer and features Rajara, the PC the cool, Kanakana general Tony Meso, Jit a feature, don't be or lower, Bobby or loere, Bobby or go to Miane, not go a cutty flow. Cutty flows are general Satima, Sassare Akama, the trees or that tree picker, Yapu Chipito, Piasimada, Turi Piasimada, Cutty flow with the Tepiare, Araja of the Sictene. Now Seti Jama Seti Jan to Kujina, Shima on that general Achigani. Now chapter 1 to Danga, Achigani Lokoma, Visit. Now the car Seti Yadaka, sauce or lost. No, saw and cut off machine. Never send it. Tree and duly machine above out the section pare. Settle off fan grindies or I got chow section pare. Never select the lace or jaro. Twingo chipare. Now the kajara to twingo on jango or tika. Teach at the mare. Never sang a major other lake operations or tima. Lay a jar, twingo on jam tene, twingo marble operation lower than as around tene. Being Cutty tapas a pure shoe shut it like never circle tresor on the lake. Not twinkle wama yetari, not aramuri, not that twinkle on John Tom Bantene, not a Jandy Hedima. Not twinkle pizza with the milli machine, no milli machine, a John Ole, Nakantena, milli machine operation. Not a precision grindies or jaro, another. The lay machine, the Awari Tepobi or Titi Jaja Sa 9 Jokes Sana. I don't know. Now got fan machine and bronchines or Jada Kiari Kosaram, you want to get Sepisi, Titi Jaja Koksara Samuel, no bronchi machine. On the set day of that kind of introduction to CNC machines of your CNC machinery map. Now, 22 marginal CNC programming business of your programming chicken then be there. And set down your CNC milling machine. Then I made necessarily your CNC Danny or CNC lay machine builder. And second automated manufacturing, a low layout told the set the jar. Now, when the set quality control, juicy a jump the me. Now, when the second marginal. Geometric dimension and tolerances are Kuna Biogre drawing dimension TT Jaja tolerance Raja to yet the plus or minus one, not the PCD are about 0.2 milli and 0.2 milli allow Jarema to Nayame, not another tolerance local. Now met the characteristics general the Hua Johnny the material Tika Lokaya to a material no to yet the chenu now label lore I don't material characteristic there. Not a heat treatment of material go out senator de kama material I can't have a yadi. I to get Niari ma, a document of their kama, 2 year kana shibu lore, I job a poo baby a cana, no. Don't any sheet it, allow heat treatment of a poo net treatment load as a pupian material, pupian. Now, don't they have the metal finishing material, not some way, finishing load that one, no. Over my car, Lekai mu, the car, Lekai music, Lu American guy near near Murim, finishing shibu lore, gentle name to the lady, Tika Shana Pena, Adam Yoga, Georgiana, Meta fishing in some way, no. Efficiently lopiame now electromechanical process or she there. Now got non-traditional machining techniques one
low low say no more that machine she that be other process of your the attacker pure get a set in a pin janet no process she did it arao de la doame don't can she bare don't can samena chow ya conesse jo she did it then thought a kama jaro no chapter man samena ne he put you to find out a period no samena mia video find it quite beလောက်ပေးရမှာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီစာအုပ်ကိုလည်း free download ဆွဲလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခါဒီလို measurement တွေအသေးစိတ်သင်ရမယ်နော်အဲ့လိုမျိုးလေးနော်ဒီဥစ္စာဆိုရင် layout လုပ်တာအခုန first stand နေတော့နော်အဲ့ဒီတော့ဒီမှာနော်အများကြီးသင်သွားဖို့ရှိပါတယ်စာများတဲ့အခန်းမှာဆိုရင်ဗီဒီယိုတွေခွဲမယ်ပေါ့နော်စာနေရင်တော့ chapter တစ်ခုကိုchapter တစ်ခုကိုဗီဒီယိုတစ်ခုပဲရှိတယ် metafiction နေလောက်တာလေအဲ့တော့ introduction နော်ဒီအခန်းကိုပြန်သွားမယ်အဲ့တော့ဒီစာအုပ်ရဲ့အကြံဉာဏ်ကိုတော့နော်သိသွားပြီဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေရောအသေးစိတ်ကျွန်တော်မပြောတော့ပါဘူးဒါတွေကအတိတ်မှာဒီလို mission တွေကဒီလိုစားခဲ့တယ်ဆိုတော့that's got late operator ဆိုတော့basic mission to operation အဲ့တော့ကျတော့ဒီမှာပြောချင်တာကဒီ set တော်များများကဘယ်ကနေဖြစ်လာအောင်ဆိုတော့တွင်ကုံကနေဖြစ်လာခဲ့နော်တွင်ကုံကနေပြီးတော့ပထမဆုံးဘယ်ဆက်မှမရှိခင်မှာတွင်ကုံတွေကအရင်စတည်ထွန်ခဲ့တယ်တွင်ကုံတွေကနေကမှတစ်ဆင့်နောက်ထပ်ဆက်ပစ္စည်းတွေပေါ်လာအောင်ကျန်တဲ့ဆက်တွေပေါ်လာအောင်နော်ပေါ်လာအောင်မျိုးလှုပ်လာခဲ့အဲဒါကြောင့်တွင်ကုံက mother of machine ဆက်အားလုံးရဲ့မိခင်နော်မိခင်ကမှကလေးတွေကိုမွေးထုတ်ခဲ့တာအဲ့တော့ဒီဆက်တွေမှာလည်းတွင်ကုံကနော် mother of machine ဆက်အားလုံးရဲ့မိခင်လို့တင်စားရတယ်အဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့မဖွံ့ဖြိုးမတိုးတက်သေးတဲ့နိုင်ငံတွေမှာလည်းဒီဆက်တွေကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာတွင်ကုံကစားတယ်နော်တွင်ကုံကဘာကြောင့်တွင်ကုံကပို့ပြီးတော့အရေးပါတဲ့ဆက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူ့မှာလုပ်လို့ရတဲ့ဥစ္စာတွေအများကြီးရှိတယ်သူ့ကို chapter 3ခန်းနဲ့တောင်အသေးစိတ်သင်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အခုကတွင်ကုံဆိုတာဘာလဲဆိုတာတော့သိဖို့နော်အဲ့ဒါပဲဒီခန်းမှာမိတ်ဆက်ရုံလေးပဲပါပါသေးတယ်mission to perform one of the most important mission in operation Danny နော် Danny ဆိုတာကြတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုလေးနဲ့ရှင်းပြမယ်ဒီလုံးဘက်ကနေပြီးတော့သူရဲ့လုံးဘက် diameter သေးသွားအောင်နော်ဆက်နဲ့စားသွားတာမို့နော်Danny လို့ခေါ်တယ်ဒီမှာဆိုရင်ချက်ကောင်းရှိတယ်ချက်ကောင်းမှာလည်း3ကြော4ကြောဆိုတာရှိလုံးဝနဲ့ပစ္စည်းတွေဆိုရင်3ကြောနဲ့ထည့်လိုက်မယ်အရန်ရှိတယ်ဆိုဒီမှာ day store ဆိုတာရှိ day store နဲ့ထောက်ထားတယ်စောက်သွားဒီမှာတက်လာစောက်သွားနဲ့ဒီလိုစားသွားအဲ့ဒါကို Danny လို့ခေါ်တယ်အောင်ဗီဒီယိုဖိုင်နဲ့လည်းအသေးစိတ်ရှင်းပြမယ်နောက်ထပ်play mission အပြင်နောက်ထပ် other operation တွေကကျတော့ drilling mission အပေါက်ဖောက်တယ် boring အပေါက်ချဲ့တယ်တရက်ကတီအရရတဲ့ mail ကြသူရဲ့ mail cutter နဲ့စားတာ mail mission မှာလောက်တာနောက်က grinding နော်ကြောက်ဆက်စားတာတွေအဲ့ဒါတွေရဲ့တွင်ကုံမှာလုံနိုင်တယ်လို့ပြောတယ်နော်တွင်ကုံမှာကျတော့ဒီလို mail လုံးမှာမျိုးဆိုရင်နောက်ထပ် grinder လုံးမှာမျိုးဆိုရင်နောက်ထပ် accessory လေးတွေတက်ပေးရတယ်နောက်ဆုံးပြီးကျတော့CNC Danny Center ဆိုပြီးတော့ဒီမှာနောက်ဆုံးပြီးခေတ်အမီဆုံး version တွင်ကုံကကျတော့ CNC တွင်ကုံဖြစ်ပါတယ် sorry mission နော်ဒါကျတော့လွှတ်ဆက်ကိုပြောတာအဲ့တော့ဒီမှာတွင်ကုံဘလို့အလုပ်လုပ်တယ်လဲဆိုတဲ့ဗီဒီယိုလေးကိုလေ့လာကြည့်ပါ Phasing operation. In this video, we will discuss the phasing operation in the lathe. Phasing is an operation which produces flat surfaces. Phasing tool, workpiece, chuck. In this operation, the tool is fed at right angles
to the axis of the workpiece. It reduces the length of the workpiece. Various types of lathe operation we'll discuss in the next videos. Turning operation. In this video, we will discuss the turning operation of the lathe. Turning is the machining operation in which excess material is removed by rotating the workpiece against a cutting tool. Workpiece, tool, feed, that is F, depth of cut. Knurling operation. In this video, we will discuss about knurling operation in the lathe. It is the process of indentation of various forms on cylindrical surfaces. Knurling tool, workpiece. A knurl tool is held in tool post and pressed against the rotating work. It is done to provide grip on holders and screw heads. Grooving. In this video, we are going to see about grooving operation. Grooving is also known as recessing, undercutting or necking. Consider a workpiece held in lathe. The grooving tool is fed crosswise against the rotating workpiece. A groove is the location of an indentation in the part. This indentation can be square, round or angular in the shape. The function of a groove is usually to allow room for a fitting part such as a rubber O-ring. It could also be the place where another part fits into this part. Grooves also provide a relief in the backside of a thread where the thread terminates. Drilling. In this video, we will discuss the drilling operation of the lathe. It is the process of making holes on workpiece. The drill is fed slowly into the workpiece, which is revolving in a chuck. Chuck. Workpiece, drill tool. The drill is held stationary in the tailstock spindle. Reaming. In this video, we are going to see about reaming. Reaming is the operation of finishing and sizing a hole which has been previously drilled or bored. Consider a workpiece held in lathe. The tool used is called reamer, which has multiple cutting edges. The reamer is held on the tailstock spindle either direct or through a drill chuck and is held stationary while the work is revolved at a very slow speed. The feed varies from 0.5 to 2 mm per revolution. Hence, reaming is done. Boring operation. In this video, we will discuss the boring operation on the lathe. Boring is the operation of enlarging the previously drilled hole
with the aid of single point cutting tool called boring tool. Workpiece, boring tool. If the hole is enlarged only through a certain length, then it is referred as counter boring. If the tool is feed at an angle to the axis of rotation, it is called internal taper turning. Enlarged hole, parting off. In this video, we will discuss the parting off operation on the lathe. Workpiece, cutting off tool, parting off is the operation of separating the finished workpiece from a bar stock. The operation involves feeding the cutting tool into the rotating workpiece. Facing up. Like mission မှာဘယ်လိုအသုံးပြုသလဲဆိုတာကိုအသေးစိတ်ရှင်းပြသွားတာဖြစ်ပါတယ်။နောက်ဗီဒီယိုလေးတစ်ခုကကြတော့ mailing mission အကြောင်းလေးကိုဆက်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်ပါဦး။ In this video, you'll learn what is milling machine and how it works, its parts, types, operations, applications and more. Milling is the process of machining using rotary cutters to remove material by advancing a cutter into a workpiece. This can hold more than one tool at a time. The cutter rotates at a high speed and has many cutting edges, and it removes metal at a very fast rate. The milling machine can also hold one or more number of cutters at a time. It is one of the most important machines in the workshop. All the operations can perform with high accuracy. The metal removal rate is high as compared to a lathe machine, planer machine, and shaper machine. It has good accuracy and better surface finish, and it is widely used in various production works. Now let's find out the different parts of milling machine. Base, column, saddle, table, overhanging arm, front brace, spindle, and arbor. The base of the machine is gray iron casting and serves as a foundation member for all other parts which rests on it. The base carries the column at its one end. The column is the main supporting frame mounted on the base. It is box-shaped and houses all the driving mechanism for the spindle and feed table. The knee is a fixed gray iron casting that slides up and down on the vertical ways of the column face. The adjustment of height is affected by an elevating screw mounted on the base that also supports the knee. The top face of the knee forms a slideway for the saddle that gives cross travel to the table. The saddle is placed on top of the knee, which slides on guideways set exactly at 90 degrees to the column face. A cross feed screw is used to move it horizontally. The top of the saddle is precisely machined to provide guideways for the table. The table rests on guideways on the saddle and travels longitudinally. A lead screw is provided to move the table horizontally by hand or power. The longitudinal travel of the table possibly limited by fixing trip dogs on the side of the table. Overhanging arm is mounted on the top of the column. It extends outwards the column face and works as bearing support for the arbor. Front brace is the extra support that provides rigidly to the arbor and the knee. The front base is fitted between the knee and overarm. The spindle of the machine is located in the upper part of the column and receives power from the motor through belts, gears, and clutches and transmitted to the arbor. The accuracy in metal machining by the cutter depends on the strength, accuracy, and rigidity of the spindle.
arbor is an extension of the machine spindle on which milling cutters are securely mounted and rotated. These are made with taper shanks. The arbor may be supported at the farthest end from the overhanging arm, or may be of cantilever type, which is called stub arbor. Now let's find out how milling machine works. The working principle of the milling machine, applied in the metal removing operation. The work is rigidly clamped on the table, and revolving multi-teeth cutter mounted either on a spindle. The cutter revolves at a normal speed and the work fed slowly past the cutter. The work can be fed in a longitudinal, vertical, or cross direction. After the work is fed, the cutter teeth remove the metal from the surface to produce the desired shape. Now let's find out the different types of the milling machine. Column and knee type milling machine. There are 5 types in column and knee type milling machine. They are hand milling machine, plane or horizontal milling machine, vertical milling machine, universal milling machine, and omniversal milling machine. 2. Manufacturing type or fixed bed type milling machine. In this there are 3 types. They are simplex milling machine, duplex milling machine, and triplex milling machine. 3. Planar type milling machine. 4. Special type milling machine. In this there are 7 types. They are rotary table milling machine, drum milling machine, profile milling machine, planetary milling machine, tracer controlled milling machine, Pantograph milling machine, and NCCNC milling machine. Column and knee type milling machine. The column and knee type is the most used type of milling machine for general workshops. In this machine, the table is mounted on the knee casting, which in turn mounted on the vertical slides of the main column. The knee is vertical and adjustable on the column, and the table can be moved up and down to accommodate work in various heights. Hand milling machine. It is simplest type in all of other milling machine. In this the table feeding is controlled by hand. The cutter is mounted on a horizontal arbor and is rotated by power. This type of milling machine is small in size and suitable for light and simple milling operations. For example, machining slots, grooves, and keyways. Plane milling machine. These are much stronger than hand millers. The table feeding is done either by hand or power. The plane milling machine having a horizontal spindle is also called as a horizontal spindle milling machine. The table may be fed in a longitudinal, cross, or vertical directions. Universal milling machine. It can be adapted to a wide range of milling operations. Here the table can be swiveled to any angle up to 45 degrees on either side of the normal position. In addition to 3 movements, the table may have the 4th movement when it is fed at an angle to the milling cutter. Helical milling operation can also be performed. This machine can produce spur, bevel, spiral, twist drill, reamer, milling cutter. All operations that are performed on a shaper can be done using a universal milling machine. Omniversal milling machine. Here the table has 4 movements. It can also be tilted in a vertical plane by providing a swivel arrangement at the knee. The additional swiveling arrangement of the table helps in machining spiral grooves in reamers and bevel gears. Vertical milling machine. Here the position of the spindle is vertical or perpendicular to the table. This type of machine is adapted for machining grooves, slots, and flat surfaces. The machine may be of the plane or universal type, and has all the movements of the table for a proper setting and feeding the work. The spindle head is clamped to the vertical column, which is swiveled at an angle, it allowing the milling cutter fixed on the spindle to work on angular surfaces. Manufacturing or fixed bed type milling machine. These machines are large, heavy and rigid in construction. These machines differ from column and knee type milling machines by the construction of its table mounting.
The table is mounted directly on the ways of a fixed bed. The table movement is restricted to reciprocating at a right angle to the spindle axis with no provisions for cross or vertical adjustment. It is classified as simplex, duplex, triplex based on a machine provided with a single, double and triple spindle heads respectively. Planer type milling machine. This type of milling machine are also called as plano miller. It is a massive machine used for heavy-duty work. These are having spindle heads adjustable in the vertical and transverse direction. This machine has a cross rail capable of being raised or lowered carrying the cutters. It has their heads and the saddles, all supported by rigid uprights. This arrangement of driving multiple cutter spindles enables a number of work surfaces to be machined. Thereby it obtains the great reduction in production time. In a planer, the table moves to give the cutting speed. But in a plano milling machine, the table movement gives the feed. Special types of milling machine. Milling machines of non-conventional design have been developed to suit special purposes. These machines has a spindle for rotating the cutter and provision for moving the tool or the work in different directions. There are various special types of milling machines available in the workshops. Rotary table milling machine. Here the table is circular in nature and rotates about a vertical axis. Here cutters are set at different heights, which results in one cutter roughing the workpiece and other one cutter finishing them. The advantage of this machine is that continuous loading and unloading of workpieces can be done by the operator while is in progress. Planetary milling machine. Here workpiece is held stationary while the revolving cutter. The cutter moves in a traveling path to finish a cylindrical surface on the workpiece, either internally or externally. This machine is also adapted for milling internal and external threads. Pantograph milling machine. A pantograph machine can duplicate a job by using a pantograph mechanism. It allows the size of the workpiece reproduced to be smaller than, equal to or greater than the size of a template. A pantograph is a mechanism that is generally constructed of 4 bars or links, which are connected in the form of a parallelogram. These machines are available in 2-dimensional and 3-dimensional models. Profiling milling machine. A profiling machine duplicated the full size of the template attached to the machine. Here the spindle can be adjusted vertically and the cutter horizontally across the table. A hardened guide pin regulates the movement of the cutter, the longitudinal movement of the table, and the crosswise movement of the cutter head follows the movement of the guide pin on the template. Now let's find out the various operations that can be performed in a milling machine. Plane milling operation. This is the most common type of milling operations. Plane milling is performed to produce a plane, flat, and horizontal surfaces. It is also known as slab milling. The work and the cutter are secured properly on the machine while performing the cut. The depth of cut is set by rotating the vertical feed screw of the table, and the machine is started after selecting the right speed and feed. Face milling operation. It is the simplest milling operation, performed by a face milling cutter rotated about an axis perpendicular to the work surface. And carried out in plane milling, the cutter is mounted on a stub arbor to design a flat surface. The depth of cut is adjusted by rotating the cross-feed screw of the table. Side milling operation. It is the operation of producing a flat vertical surface on the side of a workpiece by using a side milling cutter. The depth of cut is set by rotating the vertical feed screw of the table. Straddle milling operation. It is the operation of producing a flat vertical surface on both sides of a workpiece by using 2-side milling cutter mounted on the same arbor. Distance between the 2 cutters is adjusted by using suitable spacing collars. The straddle milling is commonly used to design a square or hexagonal surfaces.
Angular milling operation. The angular milling is the operation of producing an angular surface on a workpiece at right angles of the axis of the spindle. The angular groove may be single or double angle, and may be a varying included angle according to the type and contour of the angular cutter used. One simple example of angular milling is the production of vid blocks. Gang milling operation. It is the operation of machining several surfaces of a workpiece simultaneously by feeding the table against a number of cutters, having the same or different diameters, mounted on the arbor of the machine. The method saves much of machining time and is widely used in repetitive work. Form milling operation. It is the operation of producing the irregular contour by using form cutters. The irregular shape may be convex, concave, or of any other shape. After machining, the formed surface is inspected by a template gauge. Cutting rate for form milling is 20% to 30% less than that of the plane milling. Profile milling operation. It is the operation of reproduction, an outline of a template, or complex shape of a master, dies on a workpiece. Different cutters are used for profile milling. An end mill is one of the widely used milling cutters in profile milling work. Other than these, there are also various operations performed, such as end milling, saw milling, keyways, grooves, and slot, gear milling, helical milling, cam milling. Thread milling operations are done in milling machine. That's it. Thanks for watching. If you liked this video, then please share with your friends and subscribe to the channel for more engineering content. Okay. Video na ku jip pi de naw ma do di setting ne do aတိုင်းတာတစ်ခုထိတော့ရင်းနေသွားပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဒီဥစ္စာက late mission operation ဖြစ်ပါတယ် late mission မှာဒါကျွန်တော်တို့နောက်မှာ3ခန်းသင်အောင်မယ်လို့ပြောခဲ့ပြီးသားပါဒါတော့အကြံဉာဏ် introduction အနေနဲ့เนาะဒါစောက်သွားပါဒါဒီဟိုချက်ကောင်းထဲမှာကျွန်တော်တို့ဆက်စားခြင်းနဲ့ metal ကလဲနေလိမ့်မယ်เนาะwhat rotation ဆိုတာကျတော့သူ့ရဲ့ direction ကဟိုဘက်ဒီဘက်လှည့်လို့ရတယ်เนาะဒီတွင်ကုန်မှာက direction 2မျိုးရှိတယ်ကိုယ့်ဘက်ကိုလှည့်တာနဲ့ကိုယ်နဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ကိုလှည့်တာနဲ့2မျိုးရှိတယ်เนาะ forward reback ပေါ့เนาะများသောအားဖြင့်ဆက်စားလို့ရတာကဆက်စားလို့ကောင်းအောင်ကဒါမျိုးပေါ့နော်ကိုယ့်ဘက်ကိုလှည့်ကိုယ့်ဘက်ကိုလှည့်မယ်ပြီးရင်ဒီဆောက်သွားတာရှေ့ကိုလည်းတိုးလို့ရတယ်ဘေးတိုင်းလည်းစားသွားလို့ရတယ်နော်ခုနကပြောခဲ့ပြီးသားဒီမျက်နှာပြင်လေးကိုအကောင်လုံးစားသွားရင် face လို့ခေါ်တယ်နော်မျက်နှာပြင်စားတာ face ဒီလို cylindrical shape မှာဒီတစ်လျှောက်လုံးစီကိုစားသွားတာကို turning လို့ခေါ်တယ်နော် turning လို့ facing လို့ဒီ desktop မှာတွေဖြစ်တက်ပြီးတော့เนาะအပေါက်ဖောက်တာ drilling เนาะဒါတွေကသူသက်ဆိုင်ရာအခန်းမှာပဲလာပါလိမ့်မယ်ဒီမှာ solving machine ဆိုတာကျွန်တော်တို့ IB နေတော့ C channel တွေတို့ angle bar တွေတို့ pipe တွေတို့ဖြတ်ချင်ဒီ solve machine နဲ့เนาะ solve machine မှာကဒီလွှာကြိုးပေါ့เนาะလွှာကြိုးကဒီလိုလဲနေပြီးတော့ auto ထားလို့ရတယ်ဒီနေရာမှာ pipe ကိုဖြတ်မယ်ဆိုရင် pipe ထပ်ပြီးတော့သူ့မှာ auto သွားတဲ့ speed ကို setting ချိန်ပြီးတော့ဆက်စားခိုင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီပြတ်သွားတဲ့အထိနော်နှစ်ပိုင်းဒီလိုပြတ်သွားတဲ့အထိစက်က automatic စားသွားနိုင်မယ်အဲ့ဒါ solving machine လွှတ်ဆက်လို့ခေါ်တယ်ဒီ drilling machine ကတော့လူတော်တော်များများနော်ရင်းနှီးကြပါတယ်သူက20 inch variable speed gear head drill press လို့သူက drill press ကကျွန်တော်တို့ရိုးအသေးတွေမှာကျတော့ motor နဲ့ဒီ drill bit ကိုဒီဟွာလေးနဲ့ V ဘက်ကြိုးလေးနဲ့လှည့်တာဒါကကြတော့ motor ကိုအပေါ်ကနေ vertical တက်လိုက်တယ်ဒီကြားထဲမှာ gear ratio တွေရှိတယ်เนาะအဲ့ gear head เนาะဒီထဲမှာ gear အချိုးတွေရှိသေးတယ်ဘယ်လိုเนาะဘယ်လောက် drill bit ဆိုရင်ဘယ် ratio နဲ့เนาะထားပြီးတော့လှည့်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးเนาะအပေါက်ဖောက်ခြင်းတဲ့ပစ္စည်းကဒီ table ပေါ်မှာတင်ဒီ table ကြီးကဒါဒီ column တစ်လျှောက်အပေါ်အောက်သွားနိုင်တယ်เนาะဒီအဝါကကြတော့ဒီ motor ရောဒီ head ကြီးတစ်ခုလုံးကအပေါက်ဖောက်ခြင်းအောက်ကိုဆင်းလာဖောက်ပါပြီးရင်အပေါ်ပြန်တင်လို့ရတယ်။ table ရလည်း adjust လုပ်လို့ရတယ်။
နော်ခုနဒီကောင် base လို့ခေါ်တယ်ဒါ column လို့ခေါ်တယ်ဒါ table ခေါ်မယ်ဒါ head နော်သူကနာမည်ရှိပြီးသားကျွန်တော်တို့စက်ပစ္စည်းတွေမှာဘယ်ပစ္စည်းနေနေတော့အသုံးပြုဖို့ထည့်ပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်နော်ဘယ်ဟာလေးမှာအသုံးမဝင်မဲနဲ့အသုံးမလိုပဲနဲ့ထည့်ထားတာတခုမှမရှိဘူးသူ့မှာအကြောင်းနော်သူ့မှာအသုံးပြုဖို့လိုအပ်တဲ့အကြောင်းအရာတွေရှိပြီးသားနော်အဲ့လိုမျိုးနောက်က drill press ဆိုတာကြတော့ဒီမှာအပေါက်ဖောက်တယ် grinding machine ဆိုတာကြတော့ကြောက်စက်နဲ့စားနော်ကြောက်စက်နဲ့စားနော်ကြောက်ဒီဥစ္စာကြတော့ကြောက်ဘိန်းကနေလဲနေတဲ့ဒီပစ္စည်းကမေတ္တရားနေအစားခံပြီးသွားတယ်ရိုးကျွန်တော်တို့ဘိန်းနဲ့ကြောက်စက်လေးရှိတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တွင်ကုံဆောက်သွားသွေးတာမျိုးပါမျိုးဆိုရင်တွေဖြစ်သွေးတာမျိုးတွေဆိုရင်ဒီအဟွာကလဲနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့ဒီသွေးတယ်ပေါ့နော်ဆောက်သွားလေးတွေသွေးကြောက်စက်နဲ့သွေးရတယ်အဲ့တော့ workshop တစ်ခုမှာဆိုရင်ဒီတွင်ကုံကြောက်စက်ဒီ drilling machine milling machine အဲ့ဒါတွေကအခြေခံအနေနဲ့နော်ရှိရတယ် drilling machine မှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီလိုတပေါက်ပဲဖောက်တဲ့စက်မျိုးတွေအပြင် multi hole ပေါ့နော်တွေပစ်တွေအများကြီးနဲ့တပြိုင်နက်တည်းဖောက်တဲ့စက်မျိုးတွေလည်းရှိတယ်နော် drilling machine အကြောင်းနဲ့အသေးစိတ်ထပ်လာအောင်မယ် grinding machine အကြောင်းတွေအသေးစိတ်ထပ်လာအောင်မယ်နောက်က milling machine မှာခုနပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲနော်အများကြီးအမျိုးအစားအများကြီးရှိတယ်နော် milling machine မှာကျတော့ဒီမှာအာဘာပေါ်မှာဒီကတာလို့ခေါ်တယ်နော်ကတာသူလဲနေတယ်ဝေါ်ပီကနေသွားပြီးတော့အစားခံတဲ့အခါမှာလည်းနှစ်မျိုးရှိတယ်နော် down နော် up နဲ့ down နဲ့ပေါ့နော်အခုဆိုရင်ဒါအပေါ်ကနေဒီလိုမျိုးအောက်ကနေအပေါ်ကိုလှန်ပြီးတော့စားသွားတာမျိုး up အပေါ်ကနေအောက်ဒီလိုစားသွားမျိုးဆို down ပေါ့နော် up down နဲ့ရှိတယ်နောက်ကဒါဆို MA လို့ခေါ်တယ် MA ကကျတော့ဒီလိုအပေါက်အရှည်ကြီးပေါ့မြောင်းအရှည်ကြီးစားသွားတာမျိုးဆို MA လို့ခေါ်တယ်နော် MA နဲ့စားသွားတာရှိဒါတွေက milling machine မှာအသေးစိတ်သင်မယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီစက်တွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့က traditional machining လို့ခေါ်တယ်နောက်ထပ် non traditional machining ဆိုတာကျတော့ဟိုအရင်တော့မရှိခဲ့ဘူးနောက်ပိုင်းမှာပေါ်လာတာเนาะ electrical digital machining တို့ electrochemical machining တို့ဒါမျိုးတွေလည်းရှိသေးတယ်ဒါကကျတော့ modern not milling machine ခင်ဗျ milling machine တစ်လုံးဖြစ်ပါတယ်ဒီအစားကျတော့ two travel เนาะအပေါ်အောက်သွားနိုင်တယ်နောက်တစ်ခါ automatic machining process develop of numerical control ဆိုတာเนาะကျွန်တော်တို့ခုနပြောခဲ့တဲ့ traditional machine တွေရှိတယ် late machine တို့ milling machine တို့ရိုးလက်နဲ့ကန်ပြီးသုံးရတဲ့စက်တွေရှိတယ်အဲ့နောက်ပိုင်းမှာပေါ်လာခဲ့တဲ့စက်ကကြတော့ numerical control လို့ခေါ်တယ် numerical control ကကြတော့သူ့ရဲ့နံပါတ်တွေနဲ့သွားတာဒီ semi auto လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမျိုးတွေထုတ်လာပြီးကမှအဲ့ဒီ numerical control နောက်မှာပေါ်လာတာကျတော့ CNC လို့ခေါ်တဲ့ computer numerical control တွေပေါ်လာတယ်အဲ့ဒါကြတော့1980လောက်ကနေပြီးတော့ထွက်လာတဲ့အမှ microchip ကို introduction ထပ်လုပ်လာတဲ့ on-board computer တွေနဲ့တွဲပြီးတော့စက်တွေကို control လုပ်လာတယ်เนาะအဲ့လိုမျိုးတွေ CNC အကြောင်းနဲ့အခြေခံအနေနဲ့တော့ဒီစာအုပ်မှာပါလိမ့်မယ်ပါတဲ့လောက်ကိုတော့သင်ပြီးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်CNC ကနောက်ဆုံးเนาะအဆင့်ဖြစ်သွားပါပြီအဲ့တော့ workplace scale ဆိုပြီးเนาะအဲ့တော့ဒီ introduction ကကျတော့နည်းနည်းလေးကြာနေတယ်နော် CNC ကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ programming ပေးပြီးတော့နော် program လုပ်ပြီးမှသွားမောင်းတာပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေအားလုံးရဲ့နောက်မှာ CNC ရဲ့နောက်မှာပေါ်လာတဲ့ဥစ္စာ robot ဖြစ်ပါတယ် robot တွေကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ program ပေးထားတဲ့အတိုင်းပဲအလုပ်လုပ်တယ်သူကကျတော့ဒီ CNC ထပ်ပို့ပြီးတော့တာသွားတာကသူကဒီစကူလေးတွေကိုစကူ driver နဲ့လှည့်မလားနောက်က wiring ဆောမလားเนาะကြောက်ဆက်လေးနဲ့တိုက်လိုက်မလားဆိုအကုန်လုံးကိုပို့ပြီးတော့လောက်နိုင်တဲ့ robot အကြတော့ robot ရဲ့ဒုစရကြတော့ robot head ကြီးတွေရှိတယ်เนาะအများသောအားဖြင့်မြင်မှုကြလိမ့်မယ်ကားထုတ်တဲ့စက်ရုံတွေမှာဆိုရင်wiring ဆောစရာရှိရင်ဆောမယ်စကူတိုက်စရာရှိရင်တိုက်မယ်သူက
သူမှ multi hand နေရအများကြီးပါဒီ robot မှာအဲ့မှာသူဒါဆိုရင်ဒီမှာလည်းကားထုတ်တဲ့စက်ရုံရိုက်ထားတာပဲဒီမှာကားပေါ်လေးလည်းရှိတယ်လုံးစရာရှိရတယ်အကုန်လုံးဒီပိုင်းထဲလောက်နေတာဒီမှာဒီနေရာကိုရောက်လာရင် function 30လောက်လုံးမယ်ဆိုရင်အဲ့30လောက်ကိုဒီ robot အကုန်လုံးလုပ်ပေးလိုက်တယ်ဒီနေရာမှာစကူကြရမယ်ဆိုရင်ကြပ်ပေးလိုက်မယ် save မှတ်ရမယ်ဆိုမှုတ်ပေးလိုက်မယ်နော်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်သူလောက်ရမယ်ဟာထိုးရမယ်ဟာထိုးပေးလိုက်တယ်တက်ရမယ်ဟာတက်ပေးလိုက်တယ်နော်အဲ့လိုမျိုးတွေအကုန်လုံးလုပ်ပေးတာ robot ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ robot ဆိုတာကြတော့ပါလဲဆိုတာဒီမှာသူရဲ့ definition လေးပါတယ် programmable နော် program သုံးပြီးလုပ်နိုင်တယ်နောက် multi-functional manipular design ဆိုတော့ multi-functional ဆိုတော့ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းလုပ်ငန်းအများကြီးလုပ်နိုင်တယ်တခုတည်းမဟုတ်နော်ထားပြီးတော့တွင်ကုန်ဆိုရင် face စားမယ်နော် tiny လုပ်မယ် granny လုပ်မယ်နော် knobbling လုပ်မယ် draining လုပ်မယ်နော် boring လုပ်မယ်အဲ့လိုသူ့မှာ function limited ပဲရှိတယ်30လုပ်မယ်ဒီကောင်ကျတော့ robot ကြအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးသူက multi function လုပ်နိုင်တယ်နော် function တွေအများကြီးလုပ်နိုင်တယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခါ program ပေးလို့ရတယ်သူ့ဒီ robot ကို control လုပ်တာကကျွန်တော်တို့ computer ကပဲ control လုပ်တာအဲ computer မှာဘယ်အပိုင်းကိုဘယ်လိုလုပ်ချင်တယ်ဘယ်လောက် millisecond မှာဘယ်လိုလုပ်ချင်တယ်အခုတော့ဒီမှာကျတော့သူသွားနေတဲ့ motor တွေက servo motor တွေဖြစ်တယ် servo motor တွေ sensor တွေပါမယ်အဲ့ရနေတော့ပြန်ပြီးတော့ feedback တွေပေးတယ်ဒီ feedback ပေးလိုက်ရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ function တွေအားလုံးကအရန်ကရောခိုင်းထားတဲ့အတိုင်းเนาะမျက်စိမှိတ်ပြီးလုပ်နေတာမဟုတ်ဘူးသူက intellectual ဖြစ်တယ်နောက် intellectual ဖြစ်တယ်ဆိုတာအသိဉာဏ်တစ်ခုနဲ့အလုပ်လုပ်နေတာအဲ့ဒီအသိဉာဏ်ဘယ်ရတော့ဆိုတော့ဒီ computer ရတယ် computer နေပြီးတော့ program တွေရေးတယ် program တွေကို programmable ဆိုတာအဲ့ program နဲ့အသေးမဟုတ်ဘူးပြင်လို့ရတယ်เนาะအဲ့လိုမျိုးတွေအဲ့ဒီမှာ design to move material တွေကိုရွေးနိုင်ဖို့ to other device เนาะprogram motion to various tasks ဆိုတော့ variety of tasks ဆိုတော့အမျိုးမျိုးသောလုပ်ငန်းတွေလုပ်နိုင်တယ် this robot is very complex parts အလုံးကိုရှုပ်ထွေးတဲ့ machine operation တွေအများကြီးပါတယ်เนาะဒီဥစ္စာအဲ့တော့ဒီမှာ robot တွေမှာလှည့်တယ်ဆိုတာတောင်းပါပဲဒီဂရီတစ်ခုခုလှည့်လိုက်ရင်ဟိုသူကဘယ်တူကဘယ်ရောက်သွားမယ်ဆိုတာမျိုးရှိတယ်เนาะအဲ့လိုမျိုးလေဒါ robot တစ်ခုရဲ့ function တွေကနော်အများကြီးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုစမယ်ဆိုရင်စပြောမယ်ဆိုရင်ဒီလိုဆက်နဲ့စခဲ့ရတယ်လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်တရာနဲ့လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်တရာမှာကျွန်တော်တို့ဘာတွေလုပ်ချင်အောင်ဆိုတော့ဒီမှာမော်တာမပေါ်သေးဘူးလျှက်စစ်မော်တာမပေါ်သေးဘူးမော်တာပေါ်ရတယ်သူလုပ်ချင်တာကဒီ casting bee mission ဆိုတာဒီဟာကိုဆက်စားချင်တာဆက်စားကြတော့ဒီမှာတန်ချိုးတွေနဲ့ထိန်းတာနောက်က boring bar ဆိုတာကြတော့ဒီမှာအတွင်းထဲကအောက်ဆန်တာဒီမှာတော့ဘာလို့ဆို water wheel ဆိုရေအားနဲ့ပို့လိုက်တယ်ရေအားနဲ့ပို့လိုက်ခါမှဒီ machine လဲမယ်ဂီယာတွေရှိသေးတယ်ဂီယာတွေအမျိုးမျိုးချိတ်ပြီးတော့မှဒါလဲသွားမယ်လဲသွားတဲ့ခါကျမှဒီလဲမှာကဒီဟောပေါ့နော်ဆောက်သွားအတွင်းထဲက boring bar ကလဲသွားပြီးတော့သူ့ကိုဆက်လဲပြီးတော့စားသွားမယ်သူစားတဲ့ feed ကျွေးတာဒီဘက်ကနော်ဒီဘက်ကfeed ကျွေးသွားမယ်နော်တော်တော်ကိုခက်ခဲတယ်ပေါ့နော်ဒီအလုပ်ကလေးတစ်ခုလုပ်ဖို့အရေးကိုရေရလည်းထည့်မှာဂီယာတွေလည်းပြောင်းမှာနော်ဒါတော့ငါတဲ့1984မှာနော်သူတို့တီထွန်ခဲ့ကြတယ်ဒါပိုလင်းမဲလို့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေတီထွန်နိုင်လို့လည်းအခုဒီနေ့ခေတ်စက်တွေဒီမျိုးစက်တွေပေါ်လာခဲ့တယ်နော်လုံနိုင်လာခဲ့တယ်အဲ့လိုမျိုးနဲ့ဒီလိုမျိုးဒါဆိုရုပ်ရှင်နဲ့စက်ကနေတွေနောက်ဆုံးပိတ်အရင်မြင့်သွားတာကဒီ robot နော် robot ကအမြင့်ဆုံးပေါ့လောလောဆယ် robot ကအမြင့်ဆုံးနည်းပညာဖြစ်သွားတယ်နောက်ဒီ CNC ထက်ကိုပို့ပြီးတော့မြင့်သွားတယ်နော် robot အဲ့တော့ multi function တွေလုံနိုင်တယ်သူ့မှာတက်ဆင်ထားတဲ့ပစ္စည်းတွေအကုန်လုံးကအရင်ကိုရှုပ်ထွေးတဲ့ complex ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါ mission scale ပေါ့နော် mission scale ဆိုတာကြတော့ဒီမှာကြတော့ basic ပေါ်မှာမူတည်တယ်တာမန်အထက်တန်းလောက်ပဲပြီးရင်ကျွန်တော်တို့တာမန်တွင်ကုန်လောက်ကိုလုပ်နိုင်နေမယ်နောက်ထပ် GDI လောက်เนาะပြီးတယ်ဆိုရင်သူက CNC machine မျိုးတွေဆက်ပြီးတော့လေ့လာနိုင်မယ်
ကျန်တဲ့နော် robot တွေပါတယ်နော် BE mechanical တော့ပါတော့ BE mechatronic တော့နော်အဲ့လိုမျိုးအခြေခံတွေသင်ထားတဲ့သူတွေဘွဲတွေရအောင်သင်ထားတဲ့သူတွေကဒီလို robot တွေကိုဆက်ပြီးတော့နော်လေ့လာလို့ရအောင်ဆိုတော့ robot တွေကြတော့သူကဟောပါသူရဲ့ multi function တွေရှိမဲ့ multi နော် program တွေသုံးရတာရှိတယ် program ရေးရတာတွေရှိတယ်နော်အဲ့တော့တိုးတက်လာလဲဆိုတာကဤပညာတိုးတက်လာလဲဆိုတာအမျိုးလို့ဖြစ်ပါတယ်ဒီအခန်းကတော့နော် introduction ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီအခန်းကတော့ဒီလောက်ပါပဲ